Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。自分の良心に従って人を助ける。全自動ではない。悪人は法の下で初めて。ここまでだな。何秒気を失ってた。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。ジンさん、どうか人間の負の感情が呪いの源になる。どこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。ここまでだな。The turtle. Ally has been slain. なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。やってやる。因果応報は全自動で悪人は法の下で初めて裁かれる。だな。何秒気を失ってた。
強くなる。そのためならなあなあ何だって。早くみんなのとこ行こうぜ。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親、今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。Your team destroyed a turret. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親、どこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。Team destroyed a turret. 悪人はサラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力
今もどこかでのうのうと生きている。 Keep an eye on the map. Killing spree. An enemy has been slain. Initiate retreat. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Initiate retreat. 実のみが行動に与えられている。 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ally has been slain. An enemy has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与える。 Launch attack. 人生、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Your team destroyed a turret. なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。悪人が嫌いだ。一 Your 丁前 team に息をしよう。 destroyed a turret. Killing spree. Has been slain. 俺の名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Initiate retreat. Ally has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Enemy has slain Lord. Initiate retreat. 強くなる。そのためなら何だって。 Launch attack. 今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。 Our turret has been destroyed. Initiate retreat. 因果応報は Our 全部悪人は Launch 法の attack 下で has 初 been めて裁かれる。 destroyed. 真相、後悔、恥辱、人間の負の感 Double kill. 情までだな。 Launch attack.
早くみんなのとこ行こうぜ。不平等は現実のみが平等に与えられている。俺は強くなるんだ。そのためなら何でも。Initiate retreat! Destroy the turret! You have slain an enemy! だな。 Launch attack! Your team destroyed launch attack! Initiate retreat! Initiate retreat!病気を失った。 Attack the Lord! なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。 Launch attack! Our turret is under attack! Slain! 俺は見知らず恵みなんて名前を使いし、今もどこかでのうのうと生きている。悪人が嫌いだ。さら地面の想像力。一丁前に息をしやがる。 Request backup! 不平等は現実のみが平等に与えられている。 Initiate retreat! 因果応報は Ally 全自 has 動では been ない。 slain. Initiate 悪 retreat! 人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Initiate retreat! Launch attack! Launch attack! 後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源だ。邪魔だ。不平等。 Ally has been slain. An enemy has been slain. Launch attack! Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Request backup. Launch attack. Our turret has been destroyed. Understood. Initiate retreat. Okay. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under 気を attack. 失ってた。
全自動ではない。